novi klip. I ovaj klip će biti malo drugačiji, jer ljudi često pitaju Tomislave kako zaraditi novac. I ljudi često misle da treba zaraditi novac tako da moraš investirati neki novac da bi zaradio neku cifru. Dobro, sad mi se javljaju tu, zašto ne kužim. Uglavnom, ako želite zaraditi novac ne trebate neku veliku cifru investirati, nego krenite od sebe. Šta imam, koje stvari imam koje više nisu potrebne, koje mogu prodati. Znači prodajte neke vaše stvari koje nisu potrebne. Naprimjer, ja svaki mjesec prodam neke tu svoje stare stvari, naprimjer Playku 3 sam prodao već, Xbox One mlađeg brata, prodao sam svoj snowboard, jer to je već kod nas u Austriji jako, kako bi rekao, hajpovano. Sad sam ja našao na jako dobru aplikaciju koju vam želim pokazati, koju možete skinuti u Play Store i skinite je. Zove se Moj trg, imate Moj trg RS, znači Srbija. Uđite u Play Store, skinite i vidimo se onda u aplikaciji. Tako da, otvaramo aplikaciju Moj trg Srbija. Početna, već vidimo tu neke naloge. Sad gore, sa lijeve strane su ove 3 linije, kliknemo i možemo napraviti naš oglas. Sad šta vam ja preporučujem je da se prijavite na web stranici na Moj trg RS, jer dobivate 5000 dinara besplatno, razumijete? Kao bonus kad se prijavite. Onda se vratite u aplikaciju ovdje i napravite vaš oglas. Izaberete gore klasičnu kategoriju. Naprimjer, ja bih sad želio prodati svoj laptop. Elektronika, kategorija, kompjuteri naravno, laptopovi. Ispunite ovdje ime, prezime, e-mail, znači vaše kontakt informacije, da vas ta osoba koja želi nešto od vas kupi, da vas može kontaktirati, znači obavezno te podatke ispunite. Pa čak možete ispuniti Skype i Whatsapp. Izaberite mjesto odakle ste, znači, ne znam, Jagodina, nek se ti zuvu, Novi Sad, Beograd. Naslov tog vašeg oglasa bude kratak i jasan opis, na primjer kod laptopa, specifikacija laptopa. Zašto bi neko trebao kupiti vaš laptop, šta taj laptop ima, šta on toliko dobro nudi. I naravno cijenu, ili dinari ili euri. Napravite 2-3 fotke, još čak fotku možete napraviti u aplikaciji. Pokazat ću vam kako to funkcionira, vrlo jednostavno. Bang! To je to i već tu fotku možete ubaciti u vašem oglasu. Znači vrlo jednostavno. Idemo na nastavi i već se oglas ubaci ovdje u prodavnici. Ako to ne. Oglasi gore. Piliće od Forwerk. Imamo gore filter sa desne strane, možemo izabrati kategoriju šta želimo kupiti. Mene općenito uvijek zanima više elektronika, kompjuteri, laptopi, pretraga. I već tu izbaci vidite laptope koji se prodavaju. Fakat se mogu naći nekad i vrlo, kako bi rekao, polovne, jeftine stvari, kvalitetne stvari. Znači nije samo da nešto vi možete prodati i zaraditi novac, nego možete nešto da kupite ako je nešto potrebno, razumijete? Jer tu će naći najprije dobre, kvalitetne, polovne stvari. Aplikacija je stvarno dobra, stavit ću vam link u opisu klipa. Obavezno je čekirajte, ako vas zanima nešto više o aplikaciji, meni slobodno javite u inbox ili pošaljite dole jedan komentar, ukucajte, ej Buraz, možeš objasniti kako ovo ide, kako se funkcionira, kako mogu staviti oglas, ali je stvarno vrlo jednostavan način i brutalna aplikacija za to. Obavezno je skinite je i napravite vaš prvi oglas i možda dođe neki tu novčić sa strane i možeš kupiti možda nešto malo kruha ili neku piletinu kvalitetnu da bi narasli mišići, razumiješ? Ok, to je to od mene, ljudi moji. Hvala puno što ste priključili moj novi video. Obavezno bacite na like ovom videu, jedan komentar ako vas nešto zanima u vezi te aplikacije. I mi se vidimo uskoro uz novi videoklip. Veliki pozdrav, Tomislav Zovko, a.k.a. Balkan Fit. Ćao ljudi moji.